Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban saritu, Hari Tiga, 14 hari bulan satu 2026, begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngapuka Iban enggau berita tu. Dikena mutarka ubah gaya hari sereta nyukung pengawa ngalih ngagai ekonomi kurang karbon, Sarawak bejalaika Levi Karbon berengkah hari taun tu. Levi Karbon ditubuh ari baruh Ordinan Rampa Menua ngurangka Gas Rumah Hijau 2023 ke diletak ngagai fasiliti ti dijaga dalam sektor minyak, gas enggau energi. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka asil levi nya diberi nyadi agih belanja ubah gaya hari kelebih agi kena nyukung pemansang kuasa ulih dikena baru, penyikar kuasa, ngetaka pemanah kampung, ngemedaka grid sereta inisiatif ngetan iklim. Collectively, these efforts have repositioned Sarawak. We are no longer viewed solely as a resource-based economy, but increasingly recognized as a credible and reliable partner in regional and global economic transformation. Iya masuk ke jaku tu maya pengerami Amanat Premier Sarawak 2026 di Kuching. Berbagai Sarawak deka majak negapka pun belanja enggau institusi iya dikena institusi kredibiliti sereta nentuka polisi pemansang menua meruan dipejalaika. Numbuhka Bank Pemansang Sarawak nya mega kena nyediaka belanja ti lurus sereta bepelasarka pemansang setipak enggau pekara ti dikemeratka menua tu. Dana Kekayaan Berdaulat Masa Depan Sarawak mega ditubuh kena nukar hasil menua nyadi aset belanja ti meruan ngagai rebak dudi hari ila. Berbagainya Sekretari Perintah Menua Sarawak, Dato' Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, berjaku iya madahka pengawa negapka kapasiti institusyen enggau ngemansangka infrastruktur pentadbiran deka majak dikemeratka servis orang gawa Perintah Sarawak. Tu nyadi batang tuju agenda ngemodenka servis menua ba taun tu. Atur strategik nya nyadi penyungkak budaya kerja berprestasi tinggi ba orang ke gawa perintah. Terima kasih Yang Amat Berhormat Datuk Petinggi Premier serta kepimpinan politik kita kerana sentiasa mengambil berat dan menyokong inisiatif-inisiatif berimpak tinggi yang memberi manfaat besar kepada kita rakan perkhidmatan awam. Yang madah antara projek ti meri empas tinggi ke menung dipejalaika sereta nyadi nyata taun tu iya nya Institut Kepimpinan Perkhidmatan Awam Sarawak ti deka nyadi tanda ikonik hub pemansang bakat servis Perintah Sarawak. Projek Palan Pentadbiran Perintah Bersepadu ti menung dipejalaika di Bintulu, Limbang enggau Lawas mega deka tembu sereta beroperasi dalam taun tu. Langgur Pemansang Malaysia Lupar ke-13 mega numpu ngagai pemansang servis mensia mayuh di Sarawak ari ti ngemendarka 35 projek baru ti mungkur 21 projek opis pelilih menua ti deka digaga sereta mega sekeda projek palan pentadbiran perintah baru di Semarahan, Miri enggau Sibu. 66 palan mega udah dikelala alai ngaga kuarters di serata Sarawak endur bala pemesai perintah Sarawak diau lalu tau mega dikena nyadi palan endur diau sementara ungkup pemesai perintah besai. Ngetanka budaya nyulut, integriti enggau profesionalisme nya pesan ngagai pengereja pengawa Opis Menteri Dagang Antarabangsa, Industri enggau Meranakka Puku MITRED Sarawak. Tu dikena negapka agi agenda pemansang ekonomi menua. Sapi Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan, ke mega Menteri MITRED madah, penyulut ukai semina mandangka prestasi aja, tang lebih agi ngayanka komitmen ti seluran deka ngangkatka pemanah, efisien, lebuh meri servis enggau tabi urus ti bepelasarka integriti. Anugerah ti diberi nyadika tanda terima kasih ngagai pemanah, pengawa enggau tikas profesionalisme, pemesai enggau staf Opis Menteri ba sepemanjai taun 2025. Iya masukka jaku tu ba pengerami nyuaka Anugerah Perkhidmatan Cemerlang MITRED 2025 di Kuching. Ngenang prestasi ekonomi menua, Dato' Amar Awang Tengah madahka Sarawak terus ngerikod ekonomi ti tegap nengah polisi ti manah sereta tinjau pemansang timpuh panjai ti silik. Hari taun 2021 ngagai suku ketiga taun 2025, Sarawak udah mujur matak puku ti bulih 105.9 bilion ringgit kala nya ngayanka pengarap ati orang ti beranakka puku ngagai menua tu nyadi palan alai beranakka puku ti dulu agi dipilih. Penerebai bilun Air Borneo deka beroperasi ngena kod penerebai bilun NY ianya siri NY 3000 berengkah hari sehari tu. Menteri Pengangkut Sarawak Dato' Sri Lee Kim Shin madah tu berindik ari kompeni penerebai bilun nya ngalih ngagai sistem kawalan pelepasan DCS iya empu. Sebelah tu penerbai bilun beroperasi ngena kod penerbai bilun NH ianya siri MH3000. Transisyen DCS dipercalai ke serentak ba semua 21 padang bilun di Sabah, Sarawak, ngau Labuan. Ngau kaunter check-in padang bilun terus beroperasi bakal selama. Yang mana bunyinya pengudah nerima penerang pasal operasi dari Ketuai Pemesai Eksekutif A Borneo, Megat Adian Wira Muhammad Amiruddin, rambau penuai basa ngagai UPSIA di Kuching. Sida pengurusan A Borneo ngerintai ke pengawak nyedia ke diri untuk pemindah DCS hari sistem MASwings sebelah tu ngagai DCS A Borneo nyengkaum coordination ngau operator padang bilun serta raban ke berkawur dikena nentuka operasi penerbai bilun berjalan dengan lancar serta nadai penanggur. Sarawak nyukung langgur penemu hari Upis Menteri Pelajar didekang ngepun ke baru ujian pencapaian sekolah rendah UPSR dengan penilaian tingkatan 3 PT3. Kebuah oleh pihak labannya nyadi ke penandaras tiap guna ngagai penguliah nembiak. Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Dato Sri Roland Sagah Wee Inn Madahka yang pun ngarap ke sistem persanya dipulai ke baru. Ketika tu UPS Menteri berjalan ke ujian penilaian program Dwi Bahasa Sarawak tahun 6 UPDLP. Tahun yang kemarin UPDLP udah diperjalai ke ungkup nembiak tahun 6 lalu dalam tempoh 3 tahun raban keterubah dekat Bapum 3. Persanya dekat dikemanahkan lagi nangkan ketuila berpanggai bergaya utai kenyadi. Yang masih kerja kutu lebuh dirandau pengarang berita di Serian. Kaban Kongsi Negeri Adun Daratnya Madah Perintah Menua dekat berarti ke perkara tu pengudah polisinya dipucuraika barenggat perintah besar sekalika dekat nerus ke UPDLP atau kendak pengudah UPSR ke PT3 dipercalai ke baru. Taja pihak koya UPDLP dipercalai ke ngena jaku English. Sida berkampung Kristian Keranji di Serian berasa lantang hati laban upis ke berkuasa. Udah berjalan ke pengawal ngau lengkas mutar ke penangguh jematan. Kau tanda tusur tinya di bakat batang jalai ke kunturung pendiaunya. Air mega udah bakal selama lalu jalai sementara dekat digagak dia nyambung rumah panjai ke kena penusahnya. Ketua Kampung Kursen Keranji, Donor Philip Patrick Paru Madah, Upis Kerja Upis Entali Air, Gau Parit serta Upis Nyediaka Air Menua Pesisir, udah mersa endurnya. Kami dapat kunjungan daripada pihak JKR, DID dan juga JKR, DID dan JBALB dan mereka bercadang hendak membuat jalan pintas iaitu jalan sementara untuk kelaluan yang untuk kampung-kampung yang terlibat sebab kampung-kampung yang mengalami putus jalan sebanyak 57 buah pintu. Terima kasihlah dengan pihak berkuasa yang datang sini tengok tanah runtuh, jalan runtuh lah. Dia orang akan buat ya sebaik mungkin lah, secepat mungkin dicakap tu hari. Buat masa sekarang, masih okey lah. Air pipe pun dah disambung. Syukur. Jadi, tapi memandangkan ia terlalu dekat dengan rumah, kami tidak dibenarkan untuk memasuki rumah. Hari Enam yang tadi, jalan besar tambang ngagai gunturung pendiau tu udah putus ketegar tanah tusur. 57 ruang bilik dituntung penusahnya, tanah dayurang berbadi nyawa berpenusah tu. Berbagannya pemesai Pelilih Serian Iting Nyami lebuh dirandau RTM Madah. Awal mudah diatur kena hari Sabtu tu tadi, endo netu ke atur jam 4 di Pejalai untuk pengelikun peranak menuanya. Hasil hari awamnya sekedar pengawak nang kantu udah dikelala. Upis Kejaraya dekat berjalan ke Pansiat Tenikar Ngau Silia. Ngambil kira semua sukut di berkaus sedang ngenatai ke perambu peruja baru. Tiang keman agi dikenal mutar ke penangguh jalan alun ke tanah tusur kenyadi bakandang menuanya. Upis nyediakan air menua pesisir mega menong berjalan ke pengawal nukar atau ke mindah ke Batang Pait. Ngagendur ke Likun serta engkeman lagi. Dikenal nentu ke peranak menuanya meruan BCI. Kelimpah harinya semua rumah kesemak ngau kandang dur keruntuhnya serta sidat tasah laban penuh satu dipindah ngagai palan pengenduh nyaga pengelikun. Rabang polis kena sawab Komiti Pemansang ngau Pengelikun Keturung Pendiau Kampung Kerusin Keranji mega menang berjalan ke pengawal nagang serta matau ngau terit bakandang dur ke penak penusahnya dikenal nentu ke pengelikun mensia mayuah meruan dijaga. Report penuh berkawal dengan penusah tu dekat dianjuang ngagai Komiti Penyaga Penusah Menua ngambil ke di perundiang serta dipercalai. Siti Awam udah diatur dikenangi cara mutarka dan kuampo bati suanyadi berkampung Kuala Segan Bintulu. Aum nya diatur antara pengari Dun Jepak enggau Opis Entali Ai enggau Parit, Opis Kereja Raya enggau Opis Pemansang Bintulu. Adun Jepak Iskandar Turki diarika Pemesai Khas, Sharizi Sulaiman madah, batang kebuah ampuh bah nya majak nyadi ketegal sistem parit ti enda efektif ngujungka ai enda surut taja pan ujan udah surut. Chara ti begempung entara semua agensi ti bekaul deka terus ditegapka dikena nentuka pengelantang peranak menua nya dijaga sereta risiko ampuh bah ti nyadi baru dikurangka jemah ila. Iya madah munyi nya lebuh nyuaka 48 bungkus pemakai ngagai sida ba genturung pendiau nya ke ditutung penusah ampuh bah. Bantu tu dikena ngelempungka tating sida ti enda ulih enda napi ampuh bah ti enda ngetu kenyau hari Lima nyin tadi ti ngeruga pengawa sida niting hari. Mayuh macham bangsa dadah ke berega lebih 328 ribu ringgit udah dirampas polis ba operasi Meresa Ngenyit ti dipejalaika ba sebuah apartmen di Kuching hari Dua tu tadi. Antara iya ketamin, syabu, ekstasi enggau pil Erimin 5. Kepala Polis Pelilih Menua Kuching, SCP Alexson Nangga Chaubu madah, lima buah kereta nyengkaum tiga buah kereta mewah enggau sebuah jam tangan berjenama ke berega RM604,000 mega dirampas. Dua ekor lelaki peranak menua ke berumur 38 enggau 42 taun ti bejalaika pengawa ngambi stok dadah ke disimpan atau ke nyadi orang ke nyaga stol ba apartmen nya ditan ngambika dipansik. Siasatan lanjut sedang giat dilakukan bagi mengesan ketua dan rangkaian sindiket jenayah ini. Iya masih kejakunya ba aum pengarang berita di Kuching. Hasil meresa ai kemi ba dua suspek tu mega ditetapka bisi bekena ke dadah. Kes tu dipansik ari baruh Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban ke pagi tu, Salam Malaysia Berani. Ngau tu aku Kevin Dian, madah ke diri, mupu dulu. Aye.